Wangalizi watukufu wahe le daho la ORTC, assalamu alaikum. Hama kama alada, harumwa mpango wahatru nde corona no wakazi, riono aula usiku wa leo unu, rilalike mabavu mayili, hau rambe bavu dzima ikao libalia midji mili, harumwa ya Mamvu. Na ndo mdji wa Dibwani, nana omdji wa Bibavu. Omdji wa Dibwani ikao emwananyasi ya wakilio pvanu, Faida Ibrahim, nana omdji wa Bibavu, Ahmada Mndrwamaana Ibrahim. Assalamu alaikum. Salam. Raha redjandise masuala yahatru, kairi ridunge mapicha mendji yalawa mwe midjini yo mili, ili Wakomori waone enamna ikao muhimili ya uwade unu, ili utsitsambalie harumwa emidji yahatru. Sisi hunu mdjini Dibwani, ngaridjuwa uka randzi nde djumwa ya mwando, ikao pvaka midji baadhwi waswali, sha randzi nde djumwa ya mwando, ribaya wo msihiri, utrilwa kufuli, kapvatsi hata mndru yarenga, wenda ho msihiri nende yaswali. Baada dapvo riziya ze djamaa, nde hama nde liza hambwa wandru kwatsuenda harumwa ze djamaa. Nane marengo ikao yo utsanganyiha yontsi pia, ila badi tengwe ikao ngalifikiriao enamna ya uwana no uwade unu, wo honana, harumwa ye mashama ne mikontsi ya mdji, wo honana, haina mfumo usiku udzima, ili wajadidishe wo mhadharisho, wandru wadjihifadhwi no uwade. Enge rirenge ze hadhari izo, ngariziombao Mnyezi Mungu, ukaya rizirenge he mihono yo mili, hauka pvanu Dibwani, unu mdji, mwengoni mwe midji ikao, ekaya wasihwa no uwade, yapvo ngapvadjo ukaya pvadjiri udziro, hauka idunia pia wo udja hunu, wo upvira hunu, enge ngarengo ze hadhari izo. Pvatolwa budget, ikao ne zikao za mdji, wahulu mabido ya utria sabuni na ndini, ili wandru waihantsi harumwa ze plasi za ladhimu, wandru wahose mihono ha sabuni, eni yalawa pvondze hudja, yapvo nguangaliwa ili yahose mihono. Eka itsoka mdjeni, nge lazimu ngapvo wala polisi ikao wo pvirilia wo mdji, wo humrenga wadjuwe sha djana ihunu, ina muhimu ontsi pia yahose mihono wadjuwe, wambalie ili pvake hadhari o mahala ikao ndo yendao, hauka karitsudjuwa hala ndapvi. Hunu renge ka harumwa saa raru kamili, ngapvo couvre-feu, yaani ndasi police municipale, ngarizunguliao ili rifanye tournée, heni mdru ikao ngudjo pariswa haroha. Pvo saa raru yapvo, apvo, avant kari wasuli yapvo, sha pvo renge gari, rikaza parleur pvo dju, ha uzungula rifanye sensibilisation, humdjihifadhwi wahe corona, apvo karari hama nda iyo, kauli ho ngaridjuwa kayi mabundjilio yazilwa, apvo ngarizambao harumwa communication yahusu, yaani circulation yahe magari. Ngarikazo parleur rizungulie ili wandru rishinde rionese. O mdji wa Bibavu dje midji mirwadjina yahe ntsi ya Komoro kamili, ngaristehiyo ye amri yahe prezida wahe iyo ntsi, nane sirikali, ngarishiyao eza hambwao harumwa ye sirikali, ngarizidungao, ridjitayarisha he namna inu. O mdji wa Bibavu wadjitolea, hau hangaje baadhwi za mali, hau hurenga ze dhwamana zahe ze hadhari za lazimu. Handani, wahulu eau de javel na sabuni na mabido, waneza mu misiri dju no mirani, ili wo urahafu ukayo harumwa mihono yaho wakazi, hau wontsi pia ha mhuu ha mtiti. Marahaba mendji baada mwono emapicha yahe omdji wa Bibavu nana omdji wa Dibwani, ngarishukuru Mwenyezi Mungu, rimwambieni ukaya ze jitihadi ikao riziono pvala, Mwenyezi Mungu nadjaanlie zikaye. Ha suala la mwando, namnadje uwade unu, pvo wesa wadhuhira hamwe ntsi, sanao mwane utsindjie harumwa omdji wa Bibavu. Salamu alaikum. Alaikum salam. Neni ngamdjo renga ishabaha shinu, pvehe mhono wa idi wa harumwa ye Ngazidja kamili, au ye Komori kamili, ye Itsandra, ye Hamamvu, mdji wa Bibavu, oro walo omdjini, oro walo pvondze. Mwenyezi Mungu adjaanlie ke idjao riswali pvadzima, na namna riko uswali pvadzima. Inshallah. Mungu adjaanlie ke pvanu ngarizunguao, ba uwade kautsi mwangu. Mungu adjaanlie ke wafanyao eza ufanya hata rike namo. Madhwamana udje matwabibu, Mungu awanike nvuu, wazidi hwamba, pvatsu sisi Mungu adjaanlie rinike imani rishiye, rivuke nele bali. Kwezi, randzi ndo wakati raisi wa daula arongoa, omdji wa Bibavu sawa ne midji pia waka hashiri, kazika hambwa harumwa ze télé ne ze radio, ezidjiriyo harumwa e dunia. Sha randzi ndo wakati ye raisi yarongoa, e Croissant Rouge iyo mdjini, ifanyisa bundjiliyo ikande le 21 avril, itsanganye ushababi kamili, ili wawahashirishe no uwade unu, ne namna ladhimu ridjihafadhwi. Baada yapvo, baada le bundjiliyo lilo lifanyishiha, e makungumanyo yo mdjini pia, ngapvo le kungumanyo la kishababi la lishuhulihana no wanazioni, watowa zihwi 20. Yo hamba conseil d'école. Watowa zihwi 20, ili rihuluze siyo, neze produits ziko utrilwa harumwa ze siyo, ili wandru wahashirishe wanadamu hahose mihono, haustehi zila mesures barrières ikao ndeza kaurengwa. E conseil d'école iyo no ushababi kamili, wahimi, haupveya omdji, haupulvériser malaho, haupulvériser misihiri, nane mabangwe, na hena pvahanu ikao pvo udja ukantsi wandru wailibeshe baraza ya mndru, kapvo tswenda mndru wakata kantsi ngasina uzoefu, ripulvériser, ye sensibilisation iyo ngiyo ho mdjini. Rirudi, ridja rikantsi rifikiri. Hamuda, namna kaye ko wade unu ndo renga daraja hadju, aridjo kofanya. Karitsudjo usa Moroni, mfano. Rifikiri uka rihule mba hindru rehe, rifanya stock, rihule conteneur ya ntsohole, na sukari itso ntsashi. Mkanga mina beshila djema, nyi ndo mdji mwatrende, wahandani, mwafanya. Wahandani, naam, handani, naam. Handani, rizifanya, tanga ni mapicha hunu, Ngazidja, alhamdulillah, washenkeza, rihulu ye stock iyo, ngiyo yapvo, ridi ripvua mbapvi, ngarihuzao hausahilisha wanadamu apva hauka ngiyo indji, hausahilisha wanadamu watsidosa Moroni. Na mhuzao he bei ikao nde ralishina 400, ndiyo, uyo karitsu. Nde bei ikao nge uzao Moroni, ndio mhuzao. Ralishina 400. Eka wade udorema za mvua, ndo amlo kabakisho malahoni, ngapvo, ngamdjo yuza, hau ngamdjo yipva wanadamu wadje undra mu mdji wa Bibavu. Apvo wakati uyo, e mahadisi ngendao, ikao bidi ritowe. Yo nde namna idée ya roha ka ikao bidi ke swadaka. Naam. Sha pvaha ngarihuzao, randzi kaitsi ndziro. Sha wade unuko dola ha, sha ni apvaha, hausahilisha. E ntsohole ngiyo indji, rirenge conteneur ya kamili. Naam. E ntsohole ngiyo indji, ripvunguze mbapvi, ritriya pvahanu, wandru wenda wahulu yapvo, he bei yo. Sha rihantsi iyo. Idje ike sadaka ye makati yao, haina daho, tsi bahi karina pvara ndo wadja renge sha, watoto waendesao zinu zinu, ngwadjo do balia, we hantsi haina daho. Voilà. Marahaba mendji, apvo na nikaushe mbapvi harumwa Faid Ibrahim Dibwani. Ani iyo na kwandza nidjuwe pvala, eka ngamina beshila ya djema, ngapvo dispensaire ikao ngiyo harumwa omdji wa Dibwani. Enga mfanyo hazi ndanyi ne dispensaire inu, hau ngamtsingo hantsi ukaya haina udjoremwa, yatsobeza pvehwa Moroni, parce que pvanga pvwa wandru waremwao ni bwade tsotsi nde corona, sha ngwadjipanikeo wepveza wesiha Moroni. Enga mdjipangao mwe lopitali inu hau? Yo, marahaba mendji, apvo kandjibu le suala wanusalo, ndo hali iyo pvehwa mhono aidi harumwa e daula yahatru. Waswili Ngazidja, waswili le bavu le Itsandraya. No wananyasi ikao ngwadjihundra wa harumwa le bavu la Hamamvu. E dispensaire hama ndele zambishiha yapvo, wanusalo, e dispensaire isi fanya pvwadzima ndo sina, o kamili lo pvanu, nde hali iyo mi nde chef de service wa police municipale, apvo sifanya hazi pvwadzima ndasi ne lapitali, hauhiyumbisa. Ukapvo hale kamura kahenda bahi, sha wade unu ho wakati wadja warenga, pvo hima mdru harumwa ye, avant kamura ndjia harumwa ye, o lapitali, mdru wahe polisi. Donc, kumdru kana udjo ndjia ho lapitali, watsino kamura hakaze cache-nez. C'est-à-dire, hone so kana pvo ngarihimiliyao. Ili ho sécuriser ya umva wa, ukamura tsidjo ndjia, randzi wade unu wa dhuhiri, apvo ngariziya mdru kana udjo ndjia, watsino kamura ngene cache-nez. Haujibu le suala laho, apvo ngarihimiliyao, uhusu zana na Ye harumwa, parce que inu lopitali, hama ndeze lopitali, ima ketsi sawa na El Maarouf neza saya. Sha, enga nyina ze protection, zokaya eke mwanadamu ngudjo mdjihifadhwi, hau ngamtsingo kaza zinu cache-nez, hama ndo wandru pia, sha hau nganyina zinu protection ikao, e daula ngaridjo kaya werwa misaada mindji, yaheze ndrongoo zinu ikao ngwakusudiyo haku Sambankuni, lopitali ya Mde, El Maarouf, nana ngaridjo amba uka ze lapitali zahe, e masiwa yo mayili, hola Ndzuwani, hwenda Mwali. Enga nyinyi zo, e sirikali washindi wamsaidiani, hau raha ndrongoo ndizo rakadja waswili hamwe dispensaire. Marahaba mendji, mva wa zana hama ndo ko rakudja waswili. Shiba kukana apvo ngapvo stock. Apvo pvahulwa zindru ikao ngizo yapvo, apvo madocteur wao ndo wapvayao. Sho upande wahatru si polisi, apvo ndo kanga ritriya ze gants, ritriya ne ze masque, zinu ze cache-nez. Sha upande wa zana ya ndo wakosaidiwa e lapitali ya dispensaire, kayadja hundra msaada wa kisirikali. Mweleza ndrongoo ndo ka wandru ngwapveyao, wandru ngwalekezao, na owade uwo uwo, e ajali ilo ni unu pepvo, urema wanadamu, yapvo ngaridjo kaya eka wade dja unu, wodjo enda mwa nkudi, yapvo ridjo kota nde Komori, sha tsi Farantsa, uka Farantsa, uka una nkudi ya korana Komori. Sha nganyina matwabibu, hau nganyina wandru, wataalamu wa santé, mweshindao, mwefanya hazi nda nyinao, hau ngamtsigwa mlo kapvo yakaya, unu wado sompe yao, yapvo na rutsodzubata muhondze ripveye, ani hau nganyina wandru, ikao ngo yapvo, wamtabisheni, harumwa e hazi inu. Oui, Bibavu ngasina ma infirmier wararu. Ikao si wastehi wo urihashirisha hakuu, na ngasina mwananyasi zuka Docteur Said Hassan, ufanya hazi Croissant Rouge, wahe wadjau, ika tuse hazi naye ha urihashirisha. Donc, mva uwo karitsi wadziro hao, ushababi ngweshiyao hakuu, ngapvo mba udziro mbapvi, ha baadhwi wandru wadu hazi, ikao kwatsuelewa, au kwatsuone mapicha izo ronao, ngatsungo wambia ba kwatsukiroelewa, sha mfikiri apvaha, ha ukaidi wahanyu nyinyi, mahususu ORTC, zila mwambao, zila mbitao, wandru wadu hazi wandiso enda welewa, uka pvanu kweli karisasi she, na emidji nde yahimilia zindrongo zinu, ngedjo bidi pvatsu rihime risaidie watoto. Fayed, kanga wana donc, zonjeza upande maswala wahatru, hii. Omdjini Dibwani, rangu wade unu wazwiri, donc, wahantsi wa ikayo. Polisi rangu hali ufanya hazi, sha ba kukana wazee wapveha ikayo. Sha saya, sha baliya harumwa emila, ili ridje rikentsi pvwadzima, pvwadzima ni madocteur. Apvo madocteur ngwarengao zihadhari, ukaya leo ngasina docteur, ngasina ma infirmier, bese wala wane. Donc, kawa ungombisa o docteur. Donc, wazee wafanya shekayo isho, apvo madocteur heni watwalia, zabidi zitrilwa ndziani, si utsanganya harumwa shekayo isho, kado ndzima harumwa mfumo, ili haufikiri. Izabidi wandru wazitrie ndziani, hususa sensibilisation, izabidi ya wandru désinfecter. Donc, zo pia si ukantsi pvwadzima ndesi ne madocteur, wa tracer ze plan, za usuivi apvo si équipe za technique, ngarindjao ndziani, sha pvo ngaribakao toujours ensemble, rasire madocteur, madocteur ngwafikiriyo, waripara. Donc, ridja rikantsi pvwadzima, warombo kaya, pvo nambira harumwa ndzia fulani, mdje mvuke. Ngarombo kao wade unu kandru washinde wanenuo, amadali zambisho kandru inu komba, ikao ngo daona, ngo wade unu. Apvo karishinde wanenuo, ndo karishinde rirumie ze bali, rinikao ne matwabibu. Apvo ze bali matwabibu warinikao, nde makalima, neze conseils, zabidi wandru wafanye, usu, wamrespecte distanciation, wamrespecte toujours, okandru hose mihono ini wakati. Apvo e matwabibu ngwarinikao izo, watru ngaribakiwa, wasi ureta gari mafura, rikaza na parleur pvo dju, apvo ndo wakati kosi véhiculer message, ani ngarisi hawe message harumwa mdji, hau wakati kao ngaridjo kama bundjila zilo, karipare wandru wadje. Apvo nde zindza kosi upvira, matwabibu ngwarinikao, pvatsu sisi polisi, wazee ngwakao pvale kangi ya finance, apvo ngwavotiwa warinika, donc rifanye sensibilisation, apvo ngarifanyo hazi pvwadzima rasi na matwabibu, no wazee, kao yo commission kao iheziwa, wazee wa mila madeli rangu hale udjo kantsi watsindzi. Sha randzi ndo wade unu hadja, donc avant ka, haudja ilancer waka usa waswili, apvo ufanya mkontsi kao mélanger, mabia yontsi pia, donc uhusu wazee, waswili matwabibu, waswili si polisi, ngarifanyo hazi pvwadzima, voilà. Tsikwandza nidjuwe haukaya, ngadjo kaya mhuu wahe daula, wade unu haukadimia haraka haraka. Tsikwandza nidjuwe ye wakati e mhuu wahe daula yaonesa ukaya wandru na waziye ze djamaya, wandru na waziye e djumwa, ye mila wandru wezi ya ukaya yo nde ajali, yaho wade unu ndo utsanganyiha. E tabu hindrini mzihundrao, hau tabu hindrini mwakozihundra, wakati uwo, hau apvaha, tabu hindrini mzihundrao harumwa e midji yo mili? Bibavu karadjaha na sawa ne midji pia, kapvadjaha ya mazoea ya mkontsi ushababi na wazee wambe zahao. Wazee ukantsi hao wambe zahao, wadjo rila shawiri, au wadjo ritsaha msaada, pvatsu si ukantsi rambe zahatru, ridjo wala shawiri, au riwatsaha msaada. Owahandani wankulia ze ndrongoo, ndasi mashababi, wakati nde rilo karibu neze media riwonao, relewao, rende riwaeleza. E taabu iparihani hao ndo kaya, baadhwi ya wazee na wadzadze kwatsukubali, kwatsuelewa. Hata hapvaha? Hata hapvaha, ngapvo watsohelewa, ngapvo wambao unu wade wala na mndru fulani, ngapvo wambao isinema mrifanya, o unu zirizoea ze mbwade zaho unu ze nderema, neze kolera na izo pia. Donc leo kamna udja mshangaze. Wanu wandru wa mahamenga, ngo nishangazo. Wandru wa mahame, ngo fukaro heya. Naam. Sha apvaha mana mna nahambia randzi ndo mwandoni, ngwendo welewa hizo waona mtele. Naam. Kapvanu kweli pvanu watoto kwatsuramba mzaha, zinu ndrongoo yala kabidi rizirenge mihono, naam, ikabidi rikentsi rizambe kimdji, ritsanganye raho, rasirambe engarifanyao. Naam. Initiative izo ngedjao, naam, yonese hajuzi raka uswali idi wastehi, ridjuha pvo tasisi kabla, rende rihose misiri, hau pulvériser, rihose mabangwe, rihose ne mbapvahano, mwanadamu wadjo kantsi, riredjeo malahoni, Rende riswali, kapvadja parihani ha panique, polisi ipviri, le jeshi ipviri, kalidjahima. Donc, ngarishukuriya ka omva uwo, ngapvo, alhamdulillah, wandru ngwelewao. Donc, amdru amba kaya, ye taabu iliyo, nde ze ntsida. Hukaya hena rifanyao ngariparao. Waladhimu warisaidiye ngwaula, wao wa confiné wanu, wabalilwa kwasudjo urowa. Ngaridjo ndjia upande uwo. Ngaridjo ndjia. Donc, kashaka pvatsi taabu, tsaila ya kindani, ha? Ya mwele, kapvatsi taabu ya, no, kapvatsi taabu ya, ngapvo baadhwi ya wandru. Pvamwa kapvalana nkunzi, sha kapvatsi taabu ya kindani ya pvaha, ya ukaya, rikentsi rihadisi, rigabilo muhima unu. Watoto wa Tanzania, omhoso we magari, enu ndjiyo, enu lao. Ngaridjo ndjia iyo tsena, wakati ono mwe reportage, sha nda mwe swala iyo, kanganyi hamwata mono tabu amaze, upande azima zarengwa. Amade lwazuse apvo upande waho mdji wa Dibwani, rangu nde noti ya roha yo kaiziya, ondro atsisome, ze likoli ngazibalwa ha muda, iyo rika ye tarehi 20 yaho mwezi wa mars, Dibwani, ye nde ika ye dimanche, yahe 22, mwezi, tarehi 22 yaho mwezi wa mars, ufanya mkontsi wa kuvotishe kayisho, ili wandru wandjiye ndziani, ukandro ile ukana pvo katsi za mzaha. Randzi ya misomo izilwa, apvo nuso kana pvo ketsi yoka wandru wapvenye. Ufanya mkontsi wa Sha pvale emisomo, ani mkomori misomo kadjatrenda ada, unu hatru, ani kedjatrendeya ze djumwa, kedjatrendeya djama, ani na wo ndo msomo, keno kirudjo ezo rawe djasoma. Sha mi ngami harumwa zila kao, ye mhuu wahe daula, parce que mhuu wahe daula djodjo yafanye hama, nde mhuu wahe daula Farantsa, mana mbo kapvatsi ruhusa makungumanyo, utsanganyiha pvadzima. She mana ko préciser, e ada, ngudjo kaya ilo badziro eka mndru atsambo kawa ndo atsile shahula, ndo atsilowoze, hako préciser ze djumwa, parce que ngudjo ke ka mkomori amlo katsende djumwani, apvo undjia otsomba mndru alawa mwedini, ani ha préciser ino heze djamaa. Yo ndio na kwandza nidjo ke yo ndo udziro uliyo, hauwakaya, harumwa emidji yahatru. Donc, harumwa mdji wa hatru, kapvadja ka taabu. Naam. Djumwa ya mwando ye kerari ya hambwa. Naam. Rona ndasi no wazee. Naam. Rende rita kufuli. Ubesho kanga pvo wandru ikao nde hali unokoza suivre information kwatsu ziparisa. Ule wazibitswa harumwa ye télé ya daula. Rende rita kufuli pvo tasi. Naam. Ni mzee hadja apvo rikamwambia ukana, uka pvo la plupart wandru wazee waka udja kabla mbapvi. Naam. Kamwambia uka umsiri ubalwa ha ikarari, ngaripvila ikarari ya muha. Naam. Upande wahe ze swala za djamaa, kapvadja paro ka mashindano. Naam. Harumwa upande uwo. Upande wahe mila, ni apvo randzi wazee wa mila waripara, waramba karipvile ze ndrongoo zinu, apvo wasuspende heni mashuhuli, ukapvo ka mashuhuli mendji nde hali waka andza yafanyiwa, sha hasibabu nda izo, wazee wasuspende, waramba karipvile ze ndrongoo izo. C'est-à-dire, apvo upande waho mdji wa Dibwani kapvadja ka hata taabu, usuwe degré nuho rengwa, ukaye, pvadjo ka taabu sha ndika wazee watru kwadjanda waelewa, sha wali hodo waelewa handani. Waripara rikentsi ripvirilie, apvo reka makinu kako hali pvadjo ka taabu, upande wahe ze swala, upande wahe mila. Donc, mabangazo ndo wado kamna udziro mtiti mbapvi, hoka washinde waziye, sha ha effort ya rombisiwa ni wazee wahatru, tsongeze mabundjilio wandru waka wadwanza ware karata mbapvi, zintsu za mwando izo. Waziya sha randzi wakati ya confirme uka ngapvo ka ndzima. Donc, iziya avant, sha na mugapvo, kawo, ani, waka udamba ngwa lauzo wakentsi mbapvi. Sha uka eleziwa ko kubaliwe djuwa, sha randzi ndo wakati karari yarengwa, yo ka ngapvo ka ndzima, ilo suspect, randzi ndapvo kapvatsi activité ya kutsanganya wandru yafanyishiha. Tsikwandza. Si, raha redjapvira iparamètre iyo, ohatru osukula, raisi arongowa waka mashuhuli ya wahiyandisa, djele ulama waha landisa, lizilo. Wala wandru wawahiwele. Wandru wawa, ane mfumbili, baada raisi arongowa wala mbesela nde djumwa, au ntsudjuwa ndini, emfumbili akaudunga pvala, ladhimu rele. Harongowa pvo, harongowa mfumo. Ehe, ladhimu rele mawaha ila ya pveha wamanga pvanu, walo pvanu hata pvaha bloqué-ha, na gharama za wahezandisa, mitsango ya pvandisa, kapvadja ka discussion, shefu amba kapvatsi shuhuli iziya. Kapvadja ka ba, zidjumwa tsena. Ngarombo Mwenyezi Mungu, eka, kwandru kwadja wewele, mapesa nga uyapvone ntsohole, djafanya ko wadola, wa hwandza ya Rabbil Alamina. Zifamiyi zo mbili waelewana kakarina udjuwa u. Isha, marahaba mendji. Apva ngarindjia uswala wa kwandza umtrende, ani ndela husu ze mali ikao ndizo mzirumiao, hamwe midji yo mili, eze mali zinu omdji, ani mdjipangadje, au kangardjoka hena shirumishihao, yapvo ngashihulwao, mrambia ze conteneur mwazihula, mwatre ntsohole, ze hazi mzifanyao mwa ze lopitali, ani ze ndrongoo pia mzifanyao, ze cache-nez, izo pia ngantsao mapesa, kapvatsi mba hindru ikao, ngamdjodjuwa mwifanye pvatsina mapesa, eze mali izo ngazilawao namnadje? Donc, upande wa heze mali, hama ndeli wazonesa yapvo, ngasina ze mali za mdji zihusu ze mashuhuli, karambwa kodo pvahanu ikao undja mapesa ye mashuhuli. Ngapvo ye mapesa tsena yaho wananyasi, diaspora, ikao wanawasaidiao. Pvo ndo upande wa he mali ikao ndo watsanganyao, ili yarumishihe. Upande wahatru wo, si unikiwa budget. Si urumia, par exemple, ngwadjo voti, par exemple, harumwa 100 000 warinike, ri avancer harumwa zihazi, ere hisa yo ukiri, aujourd'hui riwaredjei. Donc, mishilo kabisa yayo, yeshilao matunda, upande wa vuta 2 millions, harumwa makati ya hizi hazi zinu, rakaendelea upande wahe, e mali ngandjiao harumwa zila kesi za mdji, na no wananyasi wahe diaspora. Ye, iho, kantsudjua, yani, djunke shahadi bwanisa na Bibavu, e mali namna zi Ze mali izo za mdji zo ngizo apvo, amali namna hambia, ngizo tolwa shawiri ze janibu zo mbili, rasi rwalo manga. Manga ndo watoao amri. Halafu sisi rinikwa ye amri, rihadisi sinao, ripare, haina sha upara, ridjihafadhi, na wandru wefungulwa. Donc, ze mali za hule ntsohole. Izo zipara harumwa sanduku ilo ho mdjini. Naam. Ngarilindao wandru wafungulwa ra manga ra hunu, wadjo waonane, wadone accord, rilipve. Hauka pvanu, ama namna nahambia, ngapvo rihuzao. Naomba Mungu, eka ze tsoka udjiri zendo djiri, apvo yo sadaka. Karitsi za ukaridi. Tsi kwandza nindjie swamana ukaribakisha dakika ntsasha, kumpango unu ngasina dakika ntsasha. Tsi kwandza nidjuwe yezi ni komisio ikao ndeze hantsiwa ne mhuu wahe daula, ani wanu wandru ikao ndo washahulihawo ne ze ndrongoo zinu hamwe daula. E harumwa emidji yo mili ngapvo mtsaha hadja raka mdjadjibulwa, e wadja wamona ni mbapvi, e namna ndri neheli zipvirao, e namna wadjibu haraka haraka ukanga mdjoka ya. D'accord, upande wahatru, raha karidja parisa msaada wa kidaula, wala karidja parisa wa madhwamana wa daula wadja waona ze habari zifanyishihao. Ima wardjo amba wadja uliho eteli ya daula, iwaswili iho. Marhaba. Waka wadja waziona. Donc, sha upande wao ka riparisa msaada, hama de harumwa communication, alhamdulillah rabbil alamina, e daula, wamwamiliao ni. Uka mada izo, wazonesa yapvo, ka sisi randzi ila de le 23, ya couvre-feu amba ngandisao. Sha mdjini hatru ritia, rimete tsena couvre-feu, hauze circulation. Mtsana ngari wapvirilia watsikentsi harumwa mabangazo, pvo masihu, ka wadjo kira wame wabwando wakentsi. Sha pvo sihu, randzi saa raru za masihu, sifa couvre-feu, hauzungula ho mdjini, e polisi, ni mdru ikao haparisiwa apvo rika umwentsi za lamanda. E lamanda rali nga ukaya, e mdru yaremwa yaparisiwa, rali ziwi zitsanu hotolwa, hata inu kati mitso déclare ukaya mapesa yo. Mika minda mitsi djodjibwe kawamba mdru atre beto, hawandje hamwa ze lopitali wapve, ani tsi djodjibwe helio, sha yo de daula ntsi no djwanike. Sha, nyingi mlipvisa orali nga? Si ngaripvisa orali ya riali 500, ya kantsi. Eka kutsina pvo, ngapvo punition djo unikiwa. Ngapvo punition djo unikiwa ili usimbwe zingo zao, wele ukapva nu hushilia. Naam. Donc, sha rangu randisa pvo. Ka mdru haruhe masihu hao, wa couvre-feu inu, ok. Sha rangu randisa bese riparisa wandru waili bahi, no randisa rangu de le 23, ndapvo randise hazi, ano le 26, ndapvo randise hazi yahe couvre-feu, no antedje hunde leo riparisa harumwa wandru wararu basi. Naam. Sisi karitsina taabu mva uwo, karidja paro ndana msaada wahusu e daula hau ya makungumanyo hantsiwa. Si usana, sontsi pia hena mdru arenge e juhudi yahahe, hatowa poshoni yahahe, hatria dalao, ho mrahani. Ngapvo wandru wahula sio zahao watria, pvanu katsi vumbwe daula tsi ndo warumao bahi, pvanu ngapvo watsoruma ikao, wakati unu ngari wambao kana mdjia mo wade, yani mbakisha mo wade, rita balbala zindru djina. Sha nda uni wavumbwao ntsi pia, donc, kate unda msaada. Mba ndrongo ndzima ndo yarishinda, ndeze masque. Rihulu izi ndrongo pia, rinike wandru she masque, ngirono kare, kare ndo andza rizifanye, rinwanike wandru, ngapvo watsodjo zitria. Yo message upve hao kana, mbeze mhubiriwa, harumwa ze masque, ukaya. Kazitsi. Naam. Na tsi bahi, zinu masque jetable ngizo na uhara. Waka umandoni, wandru wado zitria wezilatsa. Watoto wado ende werondowa, rikane hazi iyo, wado ende arizo watoto watsi zirondowe, riamrisho wandru wado zitramlo. Sha watsitsorenga wavuriza djao. Donc, ye masque yo hata mpaka ndapvaha ngapvo mashindano, e rizi, rihule djo ranguo ritsanganye wasonye djula, wasonye, ere wanye. Msaada ndri mba iyo ndrongo ilo muhimu, uka ngapvo za association ikao ngazifanyao zinu cache-nez, ani ngapvo emidji, ngapvo midji wadjipanga, wazifanyao, kaidjo mkisho ka ngizo zindji, wadjo saidia. Ani, udjo tsa msaada ndrini, kada hamwe daula, kada hamwe wandru djina, kada za association, ili wapveze mhubirini, harumwa ze cache-nez. Ari, idjo tsa msaada uwo, radjo saidiwa nguo na utaalamu wa usonya, kanga sino wasonya, wadje warisomese risonye rinike, pvatsilawe bidji ya mdji, kange djomanisa. Kama dola bidji ya mdji eze masque izo, nusu watria, nusu kwatria, na pvo ngwadjo renga wende walatse, au warenge wende waehenge idjo ta balbala. Donc, wo nde pvanu sisi ratsushinda razi kanta shawiri, ndo ka ze masque ngizo ne balbala iyo, ya ukaya karihundro msaada, msaada radjo utadja ndiyo. Na neze produit pia, kama kana mfumo mili zishiri, quand même. Yo tsima. Pvanu na tsi ndo amba cache-nez, hauka cache-nez be sa to makukwatu, de mba. De mba fia, tsi mba fia, ukabala za fia kazina wao. De mba mbua, voilà. Mba mbua, de mba mbua. Donc, inga irengao mapesa mendji ze mesures de sécurité zinu. Hata mpaka leo, haina daho ngalipviriziwao, bibao. Haina gari lipvirao ngalipviriziwao, yo mapesa. Na pvo wa wandru, na mashama miraya, na ekipu, tsi uhambia, watoto, ne conseil d'école hao. Raha kapvadjadja msaada wa ukarisaidiya hali iyo. Hata omdji raha, hamfikira ama sha ORTC idja, ORTC idja, mngadjela ngasina mwananyasi ya mada, mo mdjini. Ashola katsurongoa kiho mdjini, ola have, hwa ORTC. Sha ye urihashirisha hazindji, haizo yeshiya hunu, wadja urihashirisha, nana ye Croissant Rouge wadja uka itsusi hazina yi. D'accord. Hani wono hama wananyasi ka kwadjifunda odingoni mwami, wesa waniso nikesingi, anini ko haina mdzima pvanu, seconde 30, ili ribaye mpango. Yafanywa, yabehewa suya, harumwa Komori wontsi pia. Hau harumwa mdji. Kwezi ngamfikira ama baada Mungu na mtrume, nde mfaume yatawalia wandru. Ne mfaume wahe dini. Wandru wao wontsi pia wariamrisha, ukaya ritaho ya ajali inu. Ritaho ya ajali inu, risitsabuhe na mndro, ba pvanu eka hutsaha wandru ngwatawao, kudja tawa, apvo hufu kafiri. Donc, untsu wade wa fulani. Sha unu inu ajali yalo ha Mungu. Ne le shawiri tawa, le shawiri kantso haho, le shawiri djiba eze mfiya, rieshele maudu, ba pvanu maudu ngaritoka ukantsi, rirambe zilo na mazoea yahatru, ritoka obligé rizirentsi. Karina udja pva, zilo kandwa ndja madjini, sha ala mazoea yahatru, randzi ndo mdziho, randzi ndo mlolano, randzi ndo mtsanganyiho, pia ngaritoka obligé riumbe namna ndo djina kwa kazina ka ukiri. Ndjeni hudzihe na pvo nge bidi ndjimbalaze. Ndjeni hufureta halini na pvo ngasi wendji pvadzima. Ndjeni shuhulini hau na sina vuda ukantsi damena nile mba hindru. Kodjo amba uniko mhono, kodjo amba madjilisini, kodjo amba twaharabu. Na intsi ndo nge mzaha. Inu wade. Wadjile dunia pia, nge bidi ritawe. Na rentsi yedjo rumia ye masque, ya ite mndru. Sha tsi latse wana wadjenda ware wa. Marahaba mendji, mwana Mafaida. Voilà, wanta yokani weheze salamu, harumwa mahala pia, mdjo fahamu na hindru tsina nukta tsota na mdiwaza. Upande wa, ngawena seconde 30 ya bwede upande wahatru harumwa mdji, de hale razonesa upafanya stock, ikao ibala zindru zindji. Upande wahe, uliho ngarasisi harumwa mdji wa Dima, ngawo baadhwi ikao de hali wambwa wavune. Harumwa mwezi wa tumu, na si ulindia. Eka itsoka, par exemple, wadundu wandze wendjeze, sha nga nusu wadjuvune makati yadjao, apvo ridjo ka riwanyisa le tumo. Izo ndima pvenda tsoka handza nendjeze, wapvo, ha kalima dzima, rambiwa ne mafundi watru, من عصى الأمير فقد عصى الله ورسوله. Nge apvo narike pvwadzima, na utoyi, izo ikao e mafundi watru ngwarambiao, izo ikao e mafundi, wandru waritrendea harumwa daula ngwarambiao, beni wakati ridjo ka rishia izo rambilwao, ngaridjo uvuka. Ukamba riambiwa nkili haundi hana mbapvi, nge apvo mdjo kaza yapvo. Voilà. Marahaba mendji, waangalizi watukufu wahe le daho la ORTC, nana waishilizi watukufu wahe le daho la ORTC, ndo monesa nukaya, harumwa mpango watru unu nde corona no wakazi, leo rilahiki Faida Ibrahim harumwa omdji wa Dibwani, nana Ahmada Mrwamana Ibrahim harumwa omdji wa Bibavu, ikao ngaridjo amba ukaya yo nde ya mamvu, nde itsandraya, ndo wandru ikao ndo rawalalika pvanu leo, nganimbesheleni marahaba hapvo mwakubali malaliko ya leo inu, na mwambiani ukaya, tsikana mi no wanama ikao ngwao dingoni mwami, harumwa ze mashini, harumwa ze kamera, na ombeya dua ho handza ya Rabbil Alamina, ze ndrongoo zinu zihise ili ridje rimlalikeni tsena, ridjo amba zindrwadji ho handza ya Rabbil Alamina, yapvo ndo mwambiani ukaya wakati wasa tsena ho handza ya Rabbil Alamina.